Lavadora Whirlpool. Nuevecita, la acaban de traer. Nuevecita. Vamos a ver qué tal sale. Vamos a ver qué tal sale esta lavadora. Ahí está el modelo. Ahí está el modelo. Está nuevecita. Vamos a ver cómo está por dentro. Pues es una lavadora normal. La primera abierta. Trae un cartoncito de protección. Se lo quitamos. Trae sus mangueritas. La manguerita del desagüe. Y sus mangueritas para el agua fría y caliente. Su instructivo. Hay que leerlo, hay que leerlo. No crean que no se lee, sí se lee. Trae sus advertencias de peligro de incendio, está raro. Está raro. Dice que no metamos a lavar ropa que traiga gasolina o aceites. O otro líquido inflamable. Pues claro. Miren cómo está por dentro. Vamos a meter nuevecita. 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 Recién desempacada. Y pues vamos a probarla. A ver cómo jala. A ver si es cierto que son 10 años de garantía. Ya comenzó a lavar, ya comenzó a lavar. Ahí viene la prueba de fuego. Chéquense, chéquense. Sí. Fíjense, fíjense. La prueba de fuego. Vamos a ver cómo lava, vamos a ver cómo lava.
Lavadora Whirlpool. Whirlpool. Spare. 22 kilos. Ya empezó a lavar, ya empezó. Y gira para allá y gira para acá. Ahí me vi. Ahí está la guía de uso. Agarró velocidad y luego se para y luego agarra. Ahí agarró velocidad. Los rayos, las manos que tengan, no les iban, tráigalos a vender aquí, se los compro.
Esta secadora tiene 12 años. 12 años tiene esa secadora. Ya se detuvo, ya se detuvo. Ya se desbloqueó el candado. Y parpadean todos los LED. Todos los LED están parpadeando. Y ya lavó su primera carga de ropa. La primera carga de ropa. Y hasta aquí queda el video. Ya si se descompone o falla, yo les digo, suscríbanse al canal para estar al pendiente de esta lavadora. Saludos y hasta luego.